היה יהודי שקראו לו חנניה, Il y avait un juif qui s'appelait Hanania, שהוא היה כמו רופא, עוזר ברפואה. qui l'aidait dans le niveau médical, qui aidait le Rav Kadori au niveau médical. אז הוא אמר לי בשמו של הרב גודלני, Et il m'a dit, ce juif-là, au nom du Rav Kadori, שהרב גודלני אמר, פעם, תמיד הייתה ירידת הדורות. il y a toujours eu de tout temps ce qu'on appelle la descente de génération, c'est que les générations s'affaiblissent, qu'il y a de s'amoindrissent, qu'il y a des choses qui baissent de cette génération, spirituellement. C'est Rouhani, on va dire? Yeridat Adorot, mais c'est d'avoir Rouhani. Spirituellement. Il y a un affaiblissement spirituel de génération en génération. פעם, כל דור ירדו מדרגה. À l'époque, chaque génération, elle descendait d'une marche. נגיד כל 30 שנה. Tous les 30 ans environ. הדור ירד מדרגה. La génération, elle descendait d'une marche. אחר כך, הירידה גדלה. Après ça, la chute, elle a augmenté. La descente de génération, elle a pris de plus grosses proportions. כל דור ירדו 2 מדרגות. Alors maintenant, chaque génération, elle descendait de 2 marches. אחר כך, כל דור ירדו קומה שלמה. Après ça, les générations ont commencé à descendre d'un étage entier. C'est plus un étage, c'est carrément un étage complet. אבל עכשיו, לפני המשיח, יש ירידה. ירידה. Avant ma chère, c'est un... איך קוראים לילדים את ה... מה שהם משחקים הילדים. מגלישה. כן, זה מגלישה. אז לא כל דור. כל שנה יש ירידה. Là, c'est plus cette génération maintenant. C'est chaque année, il y a une yérida. Une descente qui se produit. ועכשיו, זה כל יום יש ירידה. Et maintenant, c'est chaque jour. Il nous dit là, chaque jour, il y a ce phénomène qui se produit. באמת, רבי נחמן מברסלב אמר, Véritablement, Rabbi Nachman de Breslev nous a dit, לפני שיבוא משיח, מעט אנשים יחזיקו באמונה. avant que vienne Mashiach, qu'il y a très peu de personnes qui vont véritablement tenir leur émouna, s'accrocher à la émouna comme il faut. אני זוכר לפני הרבה שנים היו מספרים לי, Je me rappelle, il y a de nombreuses années, on m'a raconté שבאמריקה 40% לוקחים כדורים qu'aux États-Unis, פסיכיאטריים. 40% de personnes de la population prenaient des cachets psychiatriques, des cachets, des antidépresseurs et autres. היום, Aujourd'hui, בכל העולם, גם בארץ c'est dans tout le ישראל, monde entier qu'il y a ce לא phénomène. יודע כמה אחוזים, Même en Israël, de partout, je ne sais pas à combien de pourcentage précisément, כולם חרדות, des דיכאונות, peurs, des angoisses, des Hadim, dépressions, mais- des stress, des frayeurs. כל זה נקרא חוסר אמונה. Tout ça, ça s'appelle un manque d'émouna, un manque de foi. לכן, גם צריך להחזיק באמונה. Il faut maintenant véritablement se renforcer, s'accrocher à la émouna. אז ברוך השם שזכיתי לכוון לדעתו של הזוהר הקדוש. Merci Hachem que j'ai eu le mérite d'avoir la compréhension d'une compréhension qui est inscrite dans le Zohar Kadosh. אז הזוהר אומר, Le Zohar nous dit, כתוב מפה עליון, לא תרצה הרעות והטובות. c'est écrit que d'en haut ne sortira pas de choses négatives. אומר הזוהר הקדוש, כי אין רע נעשה לאדם מהקדוש ברוך הוא. Il nous dit le Zohar parce qu'il n'y a pas de mal qui sera fait à l'homme par l'intermédiaire d'Hachem. אז איך האדם יש לו רע? Alors comment est-ce que l'homme maintenant il peut avoir du mal dans sa vie, du négatif? עכשיו מסביר לנו הסוהר. Le Zohar nous l'explique. כשאדם עם אדם, הוא הולך בצד ימין, Quand un homme il va maintenant du côté droit, מחזיק בצד הקדושה, qui s'accroche aux côtés de la sainteté, יש לו שמירה ממש מהקדוש ברוך הוא תמיד. il a une protection d'Hachem en personne constante. ואין הסטרה הרע יכול לשלוט עליו. Et il n'y a pas de force du mal qui peuvent avoir d'emprise sur lui. והרע נכנע על פניו, Et le mal se soumet devant lui. הוא לא יכול לשלוט עליו. Il ne peut pas le dominer.
אבל אם האדם, כן, שהשמירה שלו מהקדוש ברוך הוא, אז שהשם יתברך לא שומר עליו כבר. Mais si maintenant, il a... Hachem, ou Azav et Hashmira. השם יתברך לא שומר עליו. Et si maintenant Hachem ne protège pas cet homme-là, למה? pourquoi? כי הוא הבן אדם נדבק ברע. Parce que c'est un homme qui s'est lui attaché au mal. Dans ce cas-là, Hachem ne le protège pas. שהוא הסטרא. Il s'est attaché aux forces du mal. אז לכן ממש, אין עליו, אין לו שמירה עליונה יותר. Alors c'est pourquoi, du coup, cette personne n'a pas de protection supérieure d'en haut sur lui. ואז הרע רואה שאין עליו שמירה, Alors, force du mal, le mal, il voit que lui, il n'a plus cette protection d'en haut. ואז מגיע לו כל היסורים שמגיעים לבן אדם. Alors arrivent à cet homme-là toutes les souffrances et les épreuves qui peuvent arriver à un homme. זה שאדם שמחזיק, משמע שתמיד אני אומר, שמחזיק באמונה, בקדושה, Il se trouve qu'un homme maintenant qui s'accroche à la foi, à la sainteté, אז רק טוב יהיה לו. il n'y a que du bien qui peut lui arriver. תמיד אני מזכיר לכם. Toujours, je vous rappelle, מה זה אמונה? c'est quoi avoir la émouna? אמונה, La émouna, השם ברך תמיד אוהב אותי, Hachem, le soit-il, toujours il m'aimera, ותמיד יהיה לי רק טוב, et toujours il m'arrivera que du bien. ויהיה לי עוד יותר טוב, Et עוד il יותר m'arrivera טוב. encore du bien, encore plus de bien. זה אמונה. C'est ça notre émouna, notre foi. אדם חושב משמעה, זה כבר לא אמונה. Un homme, il pense maintenant quelque chose d'autre que ça, c'est déjà plus de la émouna. כי זה המציאות. Parce que c'est ça la réalité. בורא העולם הוא רק טוב. Le créateur de l'univers, il n'est que bonté. הוא עושה רק טוב. Et il ne fait que du bien. אם אתה תחזיק בצד הקדושה, באמונה, Si maintenant tu te renforces du côté de la sainteté, du côté de la émouna, de la foi, אז רק טוב יהיה לך. alors il ne t'arrivera que du bien. יש לך שמירה עליונה. Et tu recevras une protection divine particulière. אתה עוזב את השמירה, אתה עוזב את השמירה של בורא העולם. Tu quittes maintenant cette protection-là. C'est toi qui quittes la protection divine supérieure qui peut être apportée. יש בעולם גם צד שקוראים לו צד הרע. Il y a dans le monde aussi un côté qu'on appelle le côté négatif, le côté des forces du mal. כשהוא רואה שאין עליך שמירה, Qui voit que maintenant sur toi, il n'y a plus cette protection. אז הוא משתלט עליך. Et qui maintenant prend le dessus sur toi, qui maintenant vient pour te dominer. מגיע לך רע. Et il arrive sur toi maintenant du mal, du négatif. זה מה שאומר הזוהר, שהרע לא מגיע מהקדוש ברוך הוא. C'est ce que nous explique ici le Zohar, que le mal ne vient pas d'Hachem directement. זה בא מהצד הסטרא הרע. Le mal vient du côté des forces du mal eux-mêmes. אז לכן צריכים ללמוד את הספרים של האמונה, Alors il faut étudier les livres de la Emouna, לעשות כל יום התבודדות, les faire tous les jours, il peut des doutes, להחזיק כל הזמן בצד הקדושה. de tout le temps se renforcer du côté de la sainteté. Je demande au Rav, comment est-ce qu'on se renforce dans le côté de la sainteté? Le Rav me dit, c'est l'heure du des doutes. שעה. 1 heure, faire 1 heure. Faites 1 heure de parler avec Hachem dans sa langue natale. גם לא יכול להחזיק בצד הקדושה, כי יש אדם, יש לו יצרה, ויש לו... On ne peut pas tenir du côté de la sainteté, parce que maintenant un homme il a un mauvais penchant. יש לו... שהוא כל יום יש לו התבודדות. Mais quand chaque jour maintenant il fait des doutes. יש לנו ספר, On a un livre entier בזה יער, qui s'appelle À travers champs et forêts, שילמדו אותו. que vous l'étudiez. הם ידעו לעשות כל יום של התבודדות. Et vous allez apprendre là-bas comment faire 1 heure d'Ilbé des doutes. הם ידעו לגן האמונה. Vous allez aussi apprendre dans le livre Jardin de la foi. Là-bas, comment כל הזמן להחזיק עם השם. tout le temps s'accrocher à Hachem. S'attacher à Hachem, s'accrocher à lui.